de mi papá porque yo soy chiquitito y acá tenemos los chasquibunes de Spotan y vamos a hacer una fogata. Chicos, ahora estamos haciendo esto. Ahora vamos a hacer esto, pero vamos a hacer esto de una vez. Miren, ahí está la fogata y papá, ¿puedes prenderlo de una vez, por favor? No decís sola, chicos. Hola, chicos. Dame esto. ¿Me das el teléfono, papá? No, yo firmo acá. Porque le pongo Zuna, aléjense más. Y Zuna te significa estar de lejos. Sí, un poco más. Aléjense.